Southwest, southeast, Omi, omi, pre. omi, omi. Dagger pair ka pala naman, ha? Pre, keep moving southeast. Hoy, southeast. Faster, faster. Dismounted na sila. Pre-clamp ko na ni Rio, tingin mo. Ang konti-konti naman nito. Kaya, Get push, hoy, push. Wala na, ano kayo niyan? Paano kayo? Ano ba yun? Ayaw niya mag-push? Defensive, Chuko. Oy, patay si Chuko. Ay, yaki. Aray ko. Pindot gaming talaga. Dikit. Judy sa crown. Dikit. May clamp ka na Rio, Dikit. Oh, Dikit kayo. nakadikit tayo. Dikit tayo sa crown, Walang no? Judy? Walang Judy? Sige lang. Pre, look me po. In 3, 2, 1. Omi now. Ganun lang. Yun lang. Pakadali, di ba? May napatay pa ako. Dali, southeast. Uy, Gucci yung ano, nakadagger pero medyo. We kill this nigga. Pre, southwest. Patay natin healer. Healer. Brawl the healer. Huwag ka na bumalik siya ko. Pre, pag nag-i, tama na. Pag nag-i, wait. Mag-i na yan. Wait. Pre, brawl nyo. Ay, napin. Pre, crown, pre. 3, 2, 1. Drop now. Drop nyo na lahat. Patayin nyo na yun. Yun, patay na. Nice one. Uy, isa pa. Okay, mamaya na kayo mag-loot. Okay, north. Ala. Wala, takbo, dagger, pero alay ko. Sige pa. Thank you for the loot. Si All Might, namumul.